Nilaini, December ni 3. Tuni sim ding Late nambat 119, tang 65 pan 72. Nangma ngeina kipte ka sin theih nadingin gimna ka thuak pen kei a dingin hoih mahmah hi. Late nambat 119, tang 71. Haksatna sung pan khantohna. A neu mahmah i khuak pen lunggimna in neusak semsem ci hi. Thukanna khatah lunggimna in i lungsim kilawhna, mi tawh i kizopna tawh kisai diak prefrontal cortex kici i khuak mailam teng thatemsak cih mukhia hi. Tua manin lunghihmawhna, lungkiatna cihte in i khantawn hong nungzuih thei na hi gige hi. A lungdamhuai khatah kimawlna, thungetna le kiho kizopna in i khuakdamna piangsak cih zong mukhia uh hi. Late nambat 119 ah laphuakpa in lunggimna le haksatna i tuah khit cianga damna le khantohna i ngah ding lampi teltakin na gelh hi. Nangma ngeina kipte ka sin theih nadingin gimna ka thuak pen kei a dingin hoih mahmah hi, na ci zaw hi. A nop het loh hangin gimthuakna pen laphuakpa in Pasian tawh kigamlat nading panin hong kemin a thu hong zuisak ka sia hi, na ci hi. Laphuakpa in tua Pasian hoihna zatui kha hangin a lungdamna na ko hi. Gimna le haksatna in hong neusek thei cih thei kawmsa in Pasian in tua haksatnate zangin hong puah hong zun thei cih muanna na nei hi. I khuak tawh kibangin i kha zong kikhangliansak thei hi. Pasian in haksatna tawh hong thaksuahin hong khangliansak hi. Lai Siangtho thungetna le kha thalawpna tawh haksatna huzapte amah in hong khelsak thei hi. Pasian in gimna tawnin khalam khantohna le kikhelna a pian nading ngimna na nei hi. Haksatna panin upna lamah na khan nading Pasian in hong koici huh hiam? Bangci bangin lungdamna na pom ding hiam? Itna Pasian aw, gimthuakna tawh thu nong hilh manin lungdam ing. Amen.